No recuerda cuándo ni cómo, pero hubo un día porque siempre hay uno. Un día de grandes cambios, cosas que nos cambian definitivamente de una sola vez y para siempre. Aquella vez, sin embargo, la tarde parecía la misma a la misma hora, los mismos colores, la misma incertidumbre, la misma quietud. Pero no fue la tarde, ni la hora, ni la temperatura lo que había cambiado. A simple vista, todo parecía seguir igual por ahí afuera, en la cuadra de la casa, en la barriada, en el mundo, si querés. Aquí lo que ha cambiado es otra cosa, se dijo mirándose a los pies, a las manos, a la cara frente al espejo. Y no es algo visible porque las orejas seguían notables y aladas, intactas. La nariz no salía de su torsión aguileña, ni sus ojos pequeños y oscuros habían cambiado de color ni de tamaño. Tal vez un poco la expresión, eso sí, pensó, tal vez porque estaba creciendo y ya casi llegaba a los 12. Se miraba y todavía no estaba en posición de definir lo que le estaba pasando. Se volvió a mirar y trató de describirse, esta vez en voz alta. Así, sin pensar demasiado en las palabras, notó que algo hablaba por sí mismo y de su boca, de pronto, comenzaron a salir estas palabras. Por mi parte soy o creo ser duro de nariz, mínimo de ojos, largo de piernas, ancho de suelas, amarillo de tez, generoso de ilusiones, imposible de cálculos, confuso de palabras, tierno de manos, inoxidable de corazón, aficionado a las estrellas, administrador de hormigas y escarabajos, caminante de arenas, torpe de instituciones, sobre todo escolares, de Panquegua a la eternidad, amigo de mis amigos, mudo de enemigos, entrometido entre los pájaros, mal educado en casa, tímido en los salones, discreto entre los animales, afortunado de nubarrones, investigador en los corrales, oscuro en las bibliotecas, melancólico en la cordillera, incansable en los bosques, lentísimo de contestaciones. Aún frente al espejo, Leandro dio un paso hacia atrás, como si de pronto se hubiera visto asaltado por un mal desconocido. Aquella lengua no era la suya, ni mucho menos, pero «Yo soy el Leandro», se dijo como para convencerse y volver a poner los pies sobre la tierra. «Soy el Leandro, el hijo del vaqueano, el que vive en los corrales de Panquegua, el que se trepa a los álamos con los chicos, el que no se sabe todavía la tabla del 8». Sin embargo, la voz de su interior siguió el impulso del habla y nuevamente logró salir. «Soy vulgar con intermitencias, resplandeciente en mi cuaderno de dibujos, monumental de apetito, un tigre para dormir, sosegado en la alegría, inspector del cielo nocturno, estudiante irregular, desordenado, insistente, cobarde sin pecado, soñoliento de vocación, activo por padecimiento, poeta por maldición». ¿Poeta por maldición? ¿Pero qué estoy diciendo? ¿Quién está hablando por mí? ¿De qué maldición estoy hablando? Espantado, el Leandro salió corriendo del baño como diablo que ha visto a la cruz, tratando de dejar atrás lo más rápidamente posible al espejo, que parece le hace decir todas esas cosas. Corrió hasta que no dio más, llegó hasta una lomita cerca del zanjón y allí se sentó, tratando de recuperar el aire. Primero pensó, pero su cabeza era un hervidero intraducible, así que dejó salir, como un suspiro, las siguientes palabras. «Señor, el aire me castiga el ser. Detrás del aire hay monstruos que beben de mi sangre. Es el desastre. Es la hora del vacío no vacío. Es el instante de ponerse rojo a los labios. Oír a los condenados gritar, contemplar a cada uno de mis nombres ahorcados en la nada». El Leandro,
con sus 12 años, desencajado por lo que parecía ser la toma de su cuerpo por parte de algo completamente desconocido que habla a través suyo, a pesar suyo. Trató de encontrar la calma. Esto que le estaba sucediendo debía tener una explicación. No podía estar pasándole a él, justamente que apenas si podía escribir 2 líneas más o menos decentes. Tal vez el agua, la mansedumbre del zanjón, le tendría reservado algún secreto. Castigaba el agua del zanjón con una rama de sauce para curarse del histérico. Así lo hacen las viejas para sanar a los niños que no paran de llorar o que tienen conductas extrañas. Alguna iniciada selecciona un lugar sombrío, fresco, especial, en un canal de riego, para azotar el espejo ondeante que se forma entre bordo y bordo. Sonaba como chijetazo la varilla sobre el agua, hasta llegar a salpicarlo, pero no podía dejar de hablar de ese modo que lo hacía, como si el aire y la voz se le recortaran en medidas perfectas. Desde mi nacimiento, que fue el 99, de las cóncavas parras y el aljibe profundo, el tiempo minucioso que en la memoria es breve, me fue hurtando las formas visibles de este mundo. Debe ser lo que la tía ñata me dijo. No te andís con pensamientos raros porque de buenas a primeras se te vienen a la boca. El diablo andaba retobado en Panquegua y se le había colado por el lado de atrás de la garganta. Los días y las noches limaron los perfiles de las letras humanas y de los rostros amados. En vano interrogaron mis ojos agotados las vanas bibliotecas y los vanos atriles. Había escuchado muchos casos como el suyo, terribles sucedidos, cosas extrañas y espeluznantes, gente que se pierde. Había escuchado de un muchacho que por el bajo de Panquegua, sabía volverse perro cuando lo toreaban los perros. Dicen que el asunto se lo tragaba de un solo bocado y del revés del cuero le salía un perro bravo que no dejaba un choco con vida en toda la zona, entre el zanjón y la falda de los cerros. El perro ese nacía del miedo nacen también los que matan personas y los que se matan a ellos. Del miedo a ser alguien silencioso para siempre entre los corrales de su padre, tal vez del miedo mismo le había venido a la trucha ese modo que tenía de hablar, como rengueando. El azul y el bermejo son ahora una niebla y 2 voces inútiles. El espejo que miro es una cosa gris. Soy Leandro, el hijo del vaquiano, el Pepe, el que vive en los corrales de Panquegua, el que sabe reconocer cómo están los pastos en los cerros por el olor de la bosta del yeguaraje. Soy el Leandro, decía, castigando el agua con esa varilla, para ver si se le pasaba ese histérico que lo estaba volviendo loco, endemoniado como andaba. Ya no cabía duda, la suerte le había venido torcida y no había manera de enderezarla. Tenía miedo de rezarle al tatita Dios para que le sacara del cuerpo, de la mente, ese bicho inmundo, ese demonio cadencioso que hablaba por su boca. En cuclillas, junto al zanjón, escuchaba cómo tronaba entre los cerros. Había tormenta. Cualquier culillo serrano sabe lo que pasa si hay tormenta en lo alto y se está paveando en un curso de agua. Sin embargo, el Leandro no escuchó o no quiso escuchar el pedrerío que bajaba con la creciente, un ruido como si el diablo mascara todas las piedras del mundo para pasar el rato, un ruido de huesos quebrados, como si el que te conté hiciera música con las costillas de todos los muertos queridos de cada uno. La creciente se venía y el bicho de la palabra lo tenía el Leandro acogotado. El espejo en el que me miro es una cosa gris. En el jardín aspiro, amigos, una lóbrega rosa de la tiniebla. Parecía que los sauces de más arriba
Le abrían paso a la creciente, corriendo las melenas a un costado, pero igual venía. Piedras del tamaño de un chancho golpeaban en los troncos y se llevaban los árboles, todo revuelto, verde, gris, amarillo, barro, y el bozarrón ese que avisaba para no traicionar, pero igual se venía. Cuando el Leandro alcanzó a ver el ramerío trenzado entre el ripio, alto, más alto que su papá el vaquiano, se le paró firme a la creciente, con la varilla en la mano para darle unos buenos guascazos. Se le puso de frente, como había visto hacerlo a su padre cuando se le cruzaba un puma en el campo. Había que apretar las piernas y levantar el rebenque, antes de que los huesos se quebraran, antes de que la creciente, que las ramitas, que todo se le metiera en la garganta, que su garganta fuese esa cosa extraña de la que salían estas últimas palabras. Ahora solo perduran las formas amarillas y solo puedo ver para ver en pesadillas. Después, la luna en sangre y tu emoción y el anticipo del final en un oscuro nubarrón. Luego, irremediablemente, tus ojos tan ausentes, llorando sin dolor. Y después, la noche enorme en el cristal y tu fatiga de vivir y mi deseo de luchar. Luego tu piel como de nieve y en una ausencia leve tu pálido final. Todo retorna del recuerdo, tu pena y tu silencio, tu angustia y tu misterio. Todo se abisma en el pasado, tu nombre repetido, tu duda y tu cansancio. Sombra más fuerte que la muerte y grito perdido en el olvido. Paso que vuelve del fracaso, canción hecha a pedazos que aún es canción. Después vendrá el olvido o no vendrá, y mentiré para reír, y mentiré para llorar. Torpe fantasma del pasado, bailando en el tinglado, tal vez para olvidar. Y después, en el silencio de tu voz, se hará un dolor de soledad y gritaré para vivir, como si huyera del recuerdo en arrepentimiento para poder morir. Todo retorna del recuerdo, tu pena y tu silencio, tu angustia y tu misterio. Todo se abisma en el pasado, tu nombre repetido, tu duda y tu cansancio. Sombra más fuerte que la muerte y grito perdido en el olvido. Paso que vuelve del fracaso, canción hecha a pedazos que aún es canción.